Oke, lanjut untuk urusan audio. Mungkin dulur-dulur ada yang audionya storing. Storing itu apa? Audionya itu ngorok. Jadi ketika mesin dihidupkan ada suara ngorok gitu ya. Ngorok intinya. Pasang alat seperti ini saja. Kalau beli online mungkin hanya 20.000. Cara pasangnya seperti ini. Di alat ini terdapat 4 kabel, disambung saja di output dari head unit. Output head unit itu kabel yang aslinya menuju ke speaker. Jadi dari head unit kabelnya ini aslinya nyambung ke speaker. Nah, itu disambung saja di alat ini. Kemudian langsung nyambung di RCA. Dari RCA ini bisa nyambung ke power. Kalau pakai parametik seperti ini sambung ke parametik. Jadi RCA ini intinya nyambung di power atau parametik. Oke, tes. Alhamdulillah sudah tidak storing lagi. Oke lur,